Kandize kukurahiza kurora notaha omu tiimu Manchester United, tiimu ey'ebyafaayo. Ekitebe kyaitu, abasagiki b'ekitebe kyaitu, kwekolamu omulimo kurora ngu bakusobora kutwara enkurakurana eya buli kiro omu maiso, nk'okubinga obunaku, kukora emirimo endi ey'ekusobora kuleeta sente. Ekyakasatu, kuraba omuli eki tukakinguraho sacco. Twine ekitebe ekirukukora Yahura Yehoza ngu kitebe nikyo kimu eky'abasagiki ba Manchester United. Mukitebe n'omutwaro gumu gwonka hakuba nogonza abantu bagenzi baawe, kandi naitwe twija kukubeeraho hambere famire yaawe etali. Abamu nimuruga mu district z'enyaukana baitu mukaija Kyenjojo waitu hanu kukora, hati itwe twafooka famire emu habw'okuhagira tiimu ya Bungereza. Nimbasaba inywena, obe noruga Kabale, twija kubaho ekiro ky'okwetaaga itwe Kabale nk'ekitebe. Abasaija bakakukwatamu obu kiraaba ngu oli owanyu. True Fans Association oirire hanu omu maiso hanu nambere abantu boona bakurorra osobole.